Hola amigos, bienvenidos a mi canal Mecánico Tendencia Europea. Mi nombre es Noel Matute. Hoy voy a diagnosticar 2001 Toyota Corolla del 1.8, conocido como el Palomo, que viene siendo mi carrito, ¿cierto? Bueno, les platico. Anteriormente tenía problemas con el catalítico. Eso ya lo resolví. Ya no tengo código de catalítico. De una vez les voy a mostrar para que vean qué es lo que está pasando, y cómo resolver el problema del catalítico, ¿verdad? Ahorita continuamos. ¿Cómo resolver el problema del catalítico? Aquí está, le cambié el silenciador y ya no tengo código de catalítico. El catalítico todavía es el original. En este momento no tengo código. En este momento voy a diagnosticar porque tengo un misfire en el cilindro número 1, ¿verdad? Les voy a mostrar que todavía no ha reemplazado el catalítico, ¿cierto? Como me está dando problemas, estoy aprovechando de una vez decirles que cómo resolver el problema, ¿verdad? Entonces, que fue el P0420, ¿verdad? Tenía problemas con el catalítico, ¿ok? Ahí está resuelto ya. Nomás le cambié el silenciador y listo. Bueno, a continuación voy a mostrarle el catalítico original. Como pueden ver, ese es el catalítico original. ¿Ves? Ahí está. No hay ningún problema. Está el original, ¿verdad? No lo puse nuevo. Es el mismo y resolví el problema. ¿Cuánto va a durar? No sé cuánto va a durar, pero lo que sí sé es que ahorita no me está dando código de catalítico. Ahora, para allá, yo ya estoy preparado para hacer el diagnóstico, ¿verdad? Porque tengo conectado 1, 2, 3, 4 herramientas. Porque como tiene un misfire en el cilindro número 1, ¿verdad? Entonces aquí con el maestro Power Pro voy a chequear el inyector número 1. ¿Por qué tengo conectada la pinza en perímetro Snap-on? ¿Y por qué voy a usar mi Van Layer? Porque quiero ver cómo está trabajando los collos. Si pueden ver los collos, las bobinas son originales. ¿Por qué tengo conectado el escáner? Bueno, normalmente se conecta porque hay que chequear código, ¿cierto? Porque tengo conectado el manómetro o el tacómetro, etcétera, porque quiero determinar si es un problema mecánico o quiero determinar si es un problema eléctrico. Así de fácil y sencillo. Entonces, para no estar ahí que hasta la última hora voy a agarrar la herramienta para poderla conectar, etcétera, no. A lo que voy, yo voy al grano, ¿verdad? Al grano. Como pueden ver, tengo el cilindro número 1, P0301 misfire detected, dice, ¿verdad? Ahí está, cilindro número 1 misfire detected. Ahí estamos claros. Ok, entonces voy a prender el motor y lo van a observar cómo está trabajando el motor. Está inestable, ¿cierto? Este motor lo arreglé aproximadamente como unos 4 años. Ya creo que lleva 4 años. Lo arreglé, lo anillé, le puse pistones nuevos, le mandé la cabeza a arreglar, etcétera. Eso fue lo que le hice y trabajó bien. Yo creo que ya se dañó, no sé. Ahorita voy a diagnosticarlo. Como pueden ver, tiene la lucecita prendida, que como cualquier cliente no es bueno que ande prendida. Chequen el light on, ¿verdad? Y ya tiene 249,000 millas, ¿cierto? No se ve muy bien por el sol.
Ya tiene bastante millas. Bueno, lo agarré con un millaje alto también, no crean que estaba wow, pero sí le he metido millas porque a mí me encanta este carro, aparte que es de cambio, ¿verdad? Y entonces a mí me gusta manejar más los carros, los motores de los vehículos de cambio, etcétera. Bueno, ese es otro asunto, ¿va? Pero chequen el on. Ahorita continuamos el diagnóstico. Si pueden escuchar, el motor está inestable, ¿ves? Tiembla como no tiene idea el motor, ¿verdad? Pueden ver, está bastante falloso. Aquí ya rápidamente me doy cuenta que el vacío del motor, no tengo problema mecánico, ¿verdad? Todo está excelente, ¿eh? Está 20 inch. Normalmente este vacío está bien, o sea, esta especificación está bien. Pueden ver el inyector está trabajando bien. Está perfectamente el inyector. Pero si pueden ver cómo me está trabajando el ignition coil. El ignition coil número 1. Tengo conectada la pinza en el cilindro número 1 y pueden ver cómo está trabajando. Aquí hay un problema serio. ¿Será que sea la bobina? Pero miren cómo se empareja ahí y vuelve otra vez a fallar. ¿Será que sea la bobina o el ignition coil? Voy a ponerla en el cilindro número 4 y vamos a ver si hace lo mismo. Miren cómo está trabajando mal el ignition coil. Estoy testeándolo ahorita y miren cómo trabaja, ¿cierto? Voy a ponerle en el cilindro número 4. Hoy lo tengo conectado en el cilindro número 4 y miren que hace lo mismo. Entonces no es el coil el problema, ¿verdad? ¿Será problema mecánico? Ya le chequeé la compresión y la compresión está buena. Ahí pueden ver, está en el cilindro número 3, perdón. El cilindro número 3. Lo voy a poner en el 4, ¿verdad? Ya lo tengo solo para, como les dije, para testear. Ahí está. Ahí está el cilindro número 4. Vamos a observar cómo trabaja. Lo voy a acelerar un poco. Pueden ver, el cilindro número 4 está trabajando, podemos decir, en este momento bien, ¿verdad? Vamos a ver. Ahí está, comienza a fallar, ajá. Entonces será el problema del coil. Los 4 coils, las 4 bobinas son originales, nunca las he cambiado. Así venía ya. Pero sí sé que son originales porque ahí dice que son de Toyota. Nunca las he cambiado. Aquí mi pregunta es, ¿será que sea las 4 bobinas que estén dañadas? No lo creo. I don't think so. ¿Será que sea el problema del inyector? No lo creo. El inyector está bien. Está trabajando perfectamente bien el inyector. Ahí está. Entonces, si no es el inyector, tiene buena compresión, ¿verdad? Tiene buena compresión. Las bobinas están buenas. Y tiene misfire en el cilindro número 1. Aquí ya debe dar misfire random, pero solo está detectando en este momento el cilindro número 1, ¿cierto? Entonces, si las bobinas están buenas, los inyectores están buenos y tiene buena compresión, ¿qué será el problema? O sea, ¿cuál será el problemita? Vamos a irlo allá en la parte de atrás y van a escuchar cómo sigue el motor. Escuchen cómo perrodea el motor, ¿eh? ¿Ah? Ahí está perrodeando. Oiga, mire. Y el motor está inestable, está temblando. La pregunta más común, más práctica, ¿qué será? ¿Cuál es el problema?
Eso es fácil, ¿verdad? Es preguntar cuál es el problema. Bueno, en eso estamos, diagnosticándolo para ver si qué es el problema. Miren cómo está trabajando la bobina. ¿Será que sea la bobina? No puede ser que las 4 bobinas estén dañadas. I don't think so. Vamos a ponerla en el cilindro número 3 otra vez. A ver. Igual. Cilindro número 3. Está igual. Vamos a ponerla en el cilindro número. Vamos a ver si la podemos poner en el 2. El cilindro número 2. A ver. Te voy a dañar los cables ya para tanto estar ahí testeando a ver si no daño los cables. Un momento, vamos a ver si cómo la conecto. Está el cilindro número 2. Igual. Pueden ver que igual. Entonces no es el ignition coil. ¿Cómo van a fallar los 4 coils a la vez? Es imposible. Es imposible. I don't think so. No puede ser. Aquí donde viene lo interesante, ¿verdad? Pueden ver. Volvemos a chequear el vacío. Descartamos el problema mecánico, ¿verdad? Voy a chequear otra cosa. Voy a chequear unos parámetros para ver qué es lo que puedo ver en estos parámetros. Y ahorita continuamos. Como pueden ver, aquí yo tengo un problema serio. Les voy a decir por qué. Si pueden ver, seleccioné el Max Airflow Sensor, ¿verdad? A ver si se logra ver bien ahí. El Max Airflow Sensor, miren la lectura que me está dando, 1 punto y algo, y está en rojo, cierto, está en aero. Si puede ver cómo está el long short string banco 1, porque este de 4 cilindros solo tiene un banco, está bien alto. Esto no es normal, está 26.562. tiene que estar, según estándar, tiene que estar menos 25%. Miren cómo está el Lotus Sensor. Lotus Sensor banco 1, sensor 1, se va a mezcla rica. Pero aquí el short string, aquí tenemos un problema en el short string. Como está también, está del lado positivo, quiere decir que esto está quemando mucha gasolina, cierto. Esos son los números que me está dando ahorita, positivo, verdad, menos 25, menos 25. Entonces aquí la pregunta es, si aquí tengo mi short string, está alto, short string band 1 está bien alto, tiene 10, 11 positivo, y el long string está 26, es demasiado de alto que está. Voy a darle un acelerón a ver qué pasa. Lástima que no se logra ver bien porque el sol me está molestando mucho. A ver, voy a darle a ver si se logra ver. A ver ahí, vamos a ver cómo se mira ahí. Espero que se aprecie mejor ahí, pero ahí se ve bien cómo está trabajando. Aquí tenemos, pues, ya está subiendo más el short string, está 14, 12, 10, vuelve a subir. Voy a darle otro acelerón, vamos a ver qué pasa. Ok, se va a 0, pero siempre se va positivo, ¿verdad? Voy a conectar la manguera normal de vacuum. A lo mejor eso me está mintiendo. Voy a tratar de conectarla. Un momento. Continuando con el video, tuve que prenderlo de nuevo porque al desconectarlo se me apagó, porque solo estoy con una mano. Ya tengo desconectado mi tacómetro, ¿verdad? Está conectado normal. Ahorita vamos a ver qué hace. Se fue ahora negativo los short string. Pueden ver, aparentemente parece que está trabajando bien. Vamos a ver si hay una diferencia, ¿ok? Si pueden ver, el short string bajó bastante, pero el long string está bien alto, o sea, es demasiado de alto que está. Es posible
que me estaba chupando aire porque esto es delgado, estaba chupando un poco de aire, ¿verdad? Pero yo veo que ahora el short string está trabajando bien, ¿verdad? No está muy bien, y miren cómo se vuelven los sensores de oxígeno, pero el long string está bien alto, ¿cierto? A lo mejor aquí me estaba mintiendo, porque tal vez había vacío, ¿verdad? Por eso hice eso. Pero sí, el problema del pollo, el cilindro está fallando siempre, ¿verdad? Entonces ahí va subiendo un poco el short string, no así como estaba antes, pero está más o menos. Voy a darle otro acelerón. Los sensores de oxígeno no están muy bien, que se diga, más o menos. El airflow sensor no está muy bien, que se diga tampoco. Voy a verlo en gráfica, a ver cómo se mira. A ver, aquí otro sensor está trabajando, está más o menos 800 milivoltios, ¿verdad? No tenemos problema con los sensores de oxígeno. Aquí tenemos el sensor banco 1, sensor 2, este es el catalítico, no me preocupa mucho. Aquí tengo el airflow sensor, vamos a ver si responde cuando lo acelero. Debería responder bien. A ver si ahí trabaja mejor. Está trabajando, ¿cierto? Vamos a ver. Ahí está. El short string está bien, no hay ningún problema ahorita. Está perfecto el short string. Pero los sensores de oxígeno se me van otra vez a rico, mezcla rica, ¿cierto? Okay. Entonces quiere decir que no está 100% por lo que el long string está 20%, podemos decir, es mucho. Bueno, aquí tenía mucha entrada de aire, por lo que como conecté y no me pide que esté delgado, pensé que estaba sí entró, pero esto me estaba escapando aire, la manguera estaba escapando aire. Bueno, pero sigue el mismo problema, sigue la falla. Okay. Ya el short string está bastante bajo, está trabajando bien, podemos decir. Ese es el número que necesitaba, pero el long string está bien alto. Quiere decir que hay problema. No estoy convencido porque el motor está todavía inestable. Pueden ver, está súper inestable el motor. Voy a usar una técnica, vamos a ver si tiene una entrada, tal vez puede tener una entrada de aire, ¿verdad? Y por eso el short string no baja, está bien alto. Voy a usar esto. Nunca les recomiendo que hagan esto porque es peligroso, porque el motor está bien caliente, pero yo sé lo que hago y me riego a hacerlo, ¿verdad? Voy a echarle brake cleaner aquí en la parte del intake. Vamos a ver si hace una diferencia. Observen, este es el número 1 y el 2. Aquí también vamos a ver, nada. Vamos a ver aquí. Aquí está el problema. Aquí está el problema, miren, observen. Ahí está, aquí está el problema. ¿Qué estará pasando? ¿Será que el empaque del Inter está dañado? Pero ¿por qué entonces, si está dañado, por qué todavía me sigue dando un número? El short string me está dando un número normal. Entonces quiere decir que por eso el long string está alto. Miren lo interesante que es esto. Por eso hay que saber leer bien los parámetros, y así pues puede uno diagnosticar más fácil, ¿cierto? El ignition coil no es, eso estoy 100% seguro que los ignition coil están buenos. Voy a ver por qué el short string ahí va subiendo ya, va subiendo, tal vez por lo que le eché un poquito de, vamos a ver si
Vamos a ver si es una diferencia. Vamos a ver cómo lo responden los sensores de oxígeno también. Ahí está. Se va rico. Ajá. Short Clean se va rico. Pero siempre se va abajo. No hay ningún problema. Lo que yo miro es que el Long Train no cambia nada. No hace ningún cambio. Déjenme investigar a ver qué es lo que está pasando aquí. Y ahorita continuamos. Voy a resocar voy a apretar esta tuerca. Y observen, esta fue la primera que hice y observen que está floja. ¿Ves? Este va a ser el problema. Pero de todos modos voy a chequear los demás. Aquí está el problema. Pero ¿por qué me da el cilindro número 1? Este está apretado. Vamos a ver este. Si es el empaque se lo cambio, pero está apretado aquí también. Este está apretado. Este está apretado. Y este es el que está flojo. Estaba flojo porque lo apreté. Ahí está. Bueno, está apretado, ¿verdad? Entonces vamos a seguir el diagnóstico. Está interesante esto, ¿verdad? Está interesante. Desde el momento que yo armé este motor, nunca le he dado otra rechequeada. Para mí pues todo estaba bien, pero me llevé esta sorpresa que estaba flojo esa tuerca. Posiblemente con el tiempo pues se pudo haber aflojado, no sé. Bueno, ahorita continuamos. Increíblemente miren cómo va bajando el short string. Bajó bastante el short string y tiene que bajar más. Ahí tiene que bajar más. Ahora ahorita voy a esperar un ratito para ver ahora los sensores de oxígeno ya están oscilando mejor, ¿verdad? El airflow sensor trabaja mejor. Y todo se está componiendo a la vez. Lo único problema que tengo todavía es que aquí me está dando problema el inicio en pollo. Yo pienso que para mí va a ser el problema, va a ser alta resistencia que tenga la bujía. Voy a tener que chequear esa bujía y puede ser que tenga alta resistencia. Todo puede suceder en este momento, ¿verdad? La bujía no la he chequeado. Es posible que tenga alta resistencia. Ahí bajó bastante el short string de 20. Ahora tenemos 12.500%, ¿verdad? Como bajó. Ahora cuando lo acelero, miren cómo sube, ¿verdad? Ahí está. Ahí hasta ahorita estamos bien. Voy a chequear los cilindros a ver cómo están trabajando. Si pueden ver, en este momento tengo los 4 parámetros chequeando los cilindros. Yo no veo que está fallando. Ahí está. Si lo acelero más fuerte, sí, falla. Poquito, el cilindro número 1 está fallando, poquito. 1% falló ahorita. Voy a acelerarlo otra vez. Como les dije, chequeé la compresión y está bien. Bueno, voy a chequear las bujías, voy a chequear a ver cómo están. Y espero que eso sea el problema. Este es un dolor de cabeza. ¿Se imagina? Si cambio las 4 bobinas y no son. Si cambio los 4 inyectores, no son. Pero si fueran los inyectores me diera Lincoln dicho también, ¿verdad? Meca pobre, etcétera. O fallar un inyector si estuvieran tapados. Los inyectores están buenos porque ya los limpié hace tiempo, pero están buenos, yo estoy seguro que están buenos. Aquí mi maestro Power Pro me está diciendo que los inyectores están en buena condición, no hay ningún problema. Aquí
En el Banner Pro, yo lo que estoy viendo que aquí me está fallando, pero aquí yo pienso que el problema va a ser la bujía que tienen alta resistencia o tienen mucho carbón. Ahorita lo averiguo. Ahorita continuamos. Bueno, continuando, aquí están las 4 bujías de fuera, son las originales, y miren cómo está quemando. Pues como no iba a estar quemando así mucha gasolina, ¿verdad? Si el linte estaba flojo, ¿verdad? Estaban quemando bien negra. Ahí está. Todas estaban quemando negra. Entonces quiere decir que estas bujías tienen alta resistencia y están calientísimas. Pues este para mí va a ser el problema. Esta bujía se la cambié más o menos aproximadamente como unos, creo que tal vez tendrán unos 7 meses, 6 meses más o menos. Está nueva, o 5 meses, no sé, pero se las acaba de cambiar, ¿verdad? Lo que voy a hacer, voy a limpiarlas y las pongo y vamos a ver qué pasa. Lo que sí creo que esto va a tener mucho carbón. Sí, va a tener mucho carbón. Sí, esto va a tener mucho carbón, este cilindro, y por eso también está ocasionando eso, que se me está llenando de carbón la bujía. Al llenarse de carbón la bujía, puede ser que tenga mucha resistencia. Si tiene mucho carbón, ¿cuál sería la posible causa? Bueno, ya el motorcito ya tiene más de 3 años, yo creo. Posiblemente ya dio lo que iba a dar, no creo, pero es posible, hay posibilidades. Pero si tiene mucho carbón, ya estoy preparado. Voy a hacer una limpieza a las válvulas. Supuestamente este líquido promete de que dice que si las válvulas están negras, entonces quiere decir que dice que las deja así. ¿Será cierto? Voy a probar. Yo hasta no ver, no creer. Pero esto sería después. Voy ahorita a limpiar la bujía y la vuelvo a poner y voy a volver a testear. Ahorita continuamos. Bueno, me estoy llevando la sorpresa que sí tiene carbón. Sí tiene carbón, pero yo no voy a bajar la culata por eso. Wow, increíble. ¿Será que ya se dañaron los anillos o los sellos de válvula? Tiene carbón, ¿ves? La cabeza del pistón, estoy chequeándola con esta camarita y sí, se ve que tiene bastante carbón. Entonces voy a usar ese líquido. Estoy chequeando todos los cilindros, todos están iguales. Por eso es que la bujía, al tener mucha carbón, hay alta resistencia. No sé si tenga lógica lo que estoy diciendo, para mí sí. Pero al haber alta resistencia, pues claro, entonces ahí está más o menos el 4, no está tan sucio. Este es el 3, vamos a ver el 3, está más o menos, está sucio, pero no como el 2. Y este es el 2, a ver, esta es la cabeza del pistón. ¿Ves? El 1 es que está más sucio a mi forma de ver. Casi están todo igual. ¿Ves? Tiene bastante carbón, así de fácil y sencillo. Al tener carbón, es obvio que hay bastante resistencia. Al tener bastante resistencia, entonces le va a dar un misfire. Va a dar un misfire en todos los cilindros. Debería dar misfire, cilindro random. Pero el problema se está acumulando más en este momento en el cilindro número 1. Voy a poner las otras bujías y ahorita continuamos. Si puedo, voy a ver si le hago de una vez la limpieza de las válvulas. Voy a usar este líquido y vamos a ver si hay una diferencia, ¿verdad? Y si no, pues lo hago después, la limpieza del líquido. Pero quería saber cuál es el problema. 99.9%, casi estoy seguro que va a ser la bujía, que tenía mucha resistencia. Como tiene carbón, entonces tiene mucha resistencia. Aquí está el problema. Quiere decir que entonces el problema es problema mecánico. No quiere decir que hay una baja compresión, porque no se ha dañado completamente.
pero sí hay problemas por lo que hay mucho carbón interno en el motor, ¿cierto? Puede ser que las válvulas tengan mucho carbón y ahí se ve que la cabeza del pistón tiene carbón. ¿Qué es lo que acumula carbón? ¿Qué es lo que ocasiona el carbón? Pues yo le echo buena gasolina, le cambio su aceite normal. Puede ser que ya los anillos, el anillo aceitero se haya dañado, o la guía de válvula o los sellos de válvula, no sé. Y aquí si es eso, si con ese líquido no se soluciona, no puedo solucionar, entonces no me va a quedar de otra bajar la culata y ver qué pasa. Pero eso sería después. No puedo decir ahorita porque corre bien el motor, en alta levanta bien, todo solo ese es mi file que me está dando en este momento. No voy a decir que ya lo tengo que hacer, no, paso a paso, ¿va? Para eso es el diagnóstico. Ahorita continuando con este diagnóstico. Pueden ver las 4 bobinas son originales, no las he cambiado, así venían. ¿Ves? Y las voy a poner igual para atrás, las 4 bobinitas, no necesito cambiarlas. Ahí está, dice Toyotita, ¿verdad? Y ahorita continuamos. Bueno, las bujías que puse no creo que son nuevas, esas son las que tenía anteriormente, que las limpié, ¿va? Agarraron mucho carbón, pero es la que andaba el vehículo, entonces la que andaba el motor. Ahí está trabajando más o menos, no quiere decir que ya quedó 100%, pero para como estaba, está trabajando un poquito mejor, pueden ver. Yo pienso que voy a tener que limpiarle las válvulas, porque ya me quedé con eso de que tiene mucho carbón y eso ya no me convence. Entonces yo no estoy convencido porque tiene mucho carbón, ¿verdad? Ahorita continuamos un momento. ¿De qué sirve que ponga la bujía nueva si la voy a volver otra vez a contaminar? El problema no se resolvió todavía al 100%. Todo lo raro que este motor se oye bien parejito. Podemos decir que de 1 al 10, ahí va, más o menos, ahí está trabajando bien, pero de repente le entra la loquera ahí, trabaja bien, va. Entonces sí resolví bastante porque tenía la entrada de aire, eso me estaba afectando también. Tenía la bujía pues estaba en alta resistencia. Entonces, ¿qué le puedo decir? Ahí está trabajando una belleza. Ahí vuelve a fallar otra vez. Vamos a ver, ahí está trabajando bien. Le entra la loquera otra vez. No, vamos a ver qué pasa. Voy a chequear el 4 horas. La misma cosa. Bueno, voy a tratar de limpiar la válvula. Vamos a ver qué pasa. Espero que este video les sirva. Se suscriban a mi canal, que le den like, comenten qué opinan de respecto a eso. Yo como les digo, voy a tratar de limpiar la válvula. Si no se soluciona eso, no va a quedar de otra seguirlo manejando así hasta que ya definitivamente se dañe completamente, y no va a quedar de otra de reparar el motor o cambiar el motor, ¿verdad? Entonces esa sería la solución. Entonces, que aquí el problema era mecánico. Mi file vino número 1, problema mecánico. Tiene mucho carbón la válvula, la cabeza del pistón tiene mucho carbón, y cuando pasa eso
la única solución rápida sería tratar de ver si este líquido trabaja, y si esto no trabaja, entonces ahí no hay otra manera, como les digo, de reparar el motor. Así de fácil y sencillo. Espero que les guste este video, se suscriban a mi canal, que les den like. Ahí le vuelvo a chequear si hago esta limpieza ahorita. Si lo hago ahorita, voy a manejar unos días y vamos a ver qué pasa. Si sigue así, ahí les hago saber, y si mejora, pues les hago saber de todos modos. Bueno, espero que les guste este video, suscríbanse al canal, que le den like. Hasta la próxima, gracias.